Fakafetaʻi ki he ʻOtua he faingamālie ko eni. ʻAi pē fakafetaʻia e ʻOtua ke lahi ʻaupito pē ia. ʻOku taau pē pea mo e ʻOtua ke fakafetaʻia ko e ʻOtua ia, ē. Fakamālō lahi kiate kimoutolu kotoa pē he ope ʻi he ngaahi tokoni mo e fakalotolahi mo e poupou kotoa pē ʻoku mou fai mai. Kapau naʻa mou lotolahi he ngaahi vahevahe, he ngaahi vitiō ne tuku atu. Ko e meʻa tatau pē ia ʻe hoko he taimi ko ē te ke hanga ai ʻo faʻu haʻo vitiō, ʻo ke vahevahe mai e lea ʻa e ʻOtua ke tau feʻinasi ʻaki. Meʻa tatau pē. Te mau lotolahi mo kimautolu. ʻOku kovi e ngaahi ʻaho, pea fakaʻamu ke tau ngāue he faingamālie, mo e ʻikai he faingamālie. ʻIkai ke toe tuku haʻatau ivi. He ʻoku ʻikai tau ʻilo ha meʻa ʻe hoko he taʻu. ʻIkai tau ʻilo ha meʻa ʻe hoko ʻapongipongi. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau tala e lelei ʻa e ʻOtua. Ke aʻu e folofola ʻa e ʻOtua ki he feituʻu kotoa pē ʻi māmani. Kau fakataha mo e kau hiva ko eni, ʻata pē foʻi hiva fakaʻositaʻu. Kapau te ke aʻu atu he ngaahi ifi ki homou ngaahi ʻapi, tā ʻete lea e foʻi hiva ko eni. Hiva ki he ʻEiki lahi, ē? ʻOua.